asosiasaun tokar atau ridare munisipio likisa no komunidade husi klenuk atau sidaresi batasi. Antes ne asosiasaun tokar no komunidade ia area referi kria una fati na tu bele tau lenuk tolun ia fati in konservasaun ne durante loron hat nulu nune ne tolun bele nak fera sai lenukuan. Objetivo dessa atividade é atuar na conservação de recursos em Tassi Timor-Nian, com cuidado na atividade rústica que Lenuk Batassi e apoio rústico em Timor-Port. Lenuk não tem um impacto, então tem que ser a conservação da área mais fatinda. Lenuk certamente identifica a fatinda e Lenuk mais tolum. Então, a minha fatinda é a minha ser mais tolum. Então, a fatinda é dividida para a level 40, animal level hang. E depois do tempo anak fera então ita husik filfal batas o in lorone etapa primeiro baleno que vem maka anak fera então ita tem ser husik ia 24 horas ne laran tam liu dene sirabel mate tam ita halo investimento ne be impacto ba animal tasi ita ia obrigatori para tem ser tau filfali conserva filfali para sirabel continuo moris label lakon. A autoridade local se promete se continua serviço a mútuo com a Associação Tocar, onde bem lhe halo conservação, barrico só em Tassi e a área refere. Serviço a mútuo. Na marema com o seu jovem Sira, vai ir na ama Sira, e tem que defender a Fatem, para abam berua, e tem os pele sai na em barraide ne. Se te la defende na Fatem, e te la defende, e te na raide ne, abam berua, e te pele sai, penontom vai macelo. A olemba comunidade a Fatem e a ne, caiteu, tem axolog fuambot. Oin ita to axolog marca história faun ida. História faun ida ba kaiteu kata tabot sira maxente diretamente ne benefício. Kona ba aqui a kleno kira ne. Na fatin oin ita te axolog. Axolog tabasera. Oportunidade de agne be itare tinambara. Ia tempo em Indonésia. Meta ita ukuna 21 anos. Oi, ita xolo, ita mareka ta, ita eta nona ni resultado. Osi bua te metla hare, ulo ki Indonesia, lenuk ne sai mai ni tolo ni oi makar hanot. Mas oi ita ia ita ni sociedade ida ita ni asociação ida kona ba. Tokar, ni marlesa osanar ni ni ma conserva. Hamoto ki dei osi mala internacional sira. Ita na belo sira na guarda ne. Hakar ka turu na fati ita kata, respeita met natureza ne be hamoto ko ita. Dadau ne lenuk tolu na mutu kri hunida makse husi kela i ha fatin konservasaun ne be asosiasaun tokar no komunidade prepara ona o de hein atunak fera no ne bele husi batasilaran. Participe atividade konservasaun rikusu in tasi ne autoridade lokal, komunidade no mos husi eme estrangeiro sira no i ha atividade ne komunidade organiza malo o de lori produto lokal bafan i ha fatin referi. Abraão Amaral, ZMN.